Nilhah pha, tuni nikho hi JNV test class 6 a ding hihen lang class 9 a ding hihen lang 2018-19 season a ding ahi, ini kihoulim diu hintin. Amasapen a hi, ihet diu khat chu le ningkum a chu CSC center ho boina fill up thei in ahivanga tu chunga hi le online a hi mi jousen fill up thei ding uva hi hung kigong hi, ahin khel u hin hijeh a chu ahethem lou ho dinga tukum a hi eima ma nang i fill up thei ti pa chu kahin seipeh hintin. Aban le website chu hi NVS na, laiya kajih pen hi, chu hi NVS Navodaya Vidyalaya, navodaya.gov.in chia hi website ahin, chia kona chu ilut uva hi fill up jeng thei u ahi na. Ahinla, amasapen a het diu khat chu chi form hi, laiya hi, class 6 a dinga hi chi ahin, class 9 a dinga chi ahin, chule, chiti lou vang chu um khat um kit in. Chi website na lut jou phat le hin, ipi ham, a prospectus chu download masat pen ding ahin. A prospectus download, a prospectus hi i download jou phat le hin, chi a prospectus ahin na. A prospectus i download jou phat le hin, akichaina langa hin a form hung um ding ahin. A form chu chi ahin na. A form hi het diu khat chu nu le pa te tamtah in ihethem ji pouvin hijeh a chu. A form hi chi ahin, chi hi amasapen a i fill up diu laiya form pen hi. Laiya hi fill up diu, i fill up jou phat le, chu hi fill up jou phat le, chu sese, abon a i fill up jou phat le. Akichaina langa hi thil khat um kit ding. Akichaina langa hi, noi langa hi, lai hi, headmaster signature um hin. Headmaster signature hi, ihin kilah diu. Ihin kilah jou phat le, chi form mama hi. A website mama chu ilut diu. Achung langa kaseina website ahi. Chi pa hi ilut diu. Laiya pa hi, achungnung pa hi, chi pa hi ilut diu. Chia kona hi click diu. Lai hi click jou phat le hin, lai kona hi i fill up diu na. I fill up jou phat le chun, chi anoi langa form pen chu, ajou a isei pen chu, i upload diu na, i upload jou phat le chun, document angaicha jou phat le chun, chu chu i fill up, i upload jou phat le, thil ho chu hung kichai bep ding na, chi chu ihethem diuva deium chu ahin, aban le, chi anoi a, aban a hi chi class 6, class 9 a hi kit in, class 9 a ahin, chiang chu, chi tabang mama chu hin kibang mama hin. Achuti le hin, tun veu te. Navodaya hi koi koi um thei ham, koi koi lut thei ham na, ti ho chu ve leu hen. Navodaya lut thei chu koi koi hija, koi koi chu na bol thei ham, chule, koi